Hey, uThixo kodwa kudala wandithanda and usebenza emfihlakalweni. I remember ndisenza into yedrama, bendifota idrama endandiyibhalile kunyaka ka-2018 ethi luyintoni na uthando. Loo drama ke ya-enda pha seyingasagqitywa, seyimoshakala nayo yonke into eyayisenziwa kuyo because ii-characters ebesendinazo ngoku bezingafithi than eziya ndandiyenze i-audition and then ndazikhetha ngokwee-characters zazo. So aba besendinabo ngoku besendibathatha nje for ukukhawuleze uba ide igqitywe laa drama. Ya-enda pha ke seyimoshakala ingaseyiyongo, sekutshintshatshintshwa ii-characters sesingasalandeleki ncam istori. UThixo usebenza emfihlakalweni and uThixo ukhona. UThixo uba nawe ngamaxesha wonke. Sekunzima sowusengxakini enkulu, uThixo abe nawe. I remember uThixo ke wandithwala wandibonakalisa ubusebenza emfihlakalweni. Kusweleke umfana owayi-actor kwidrama yam, e-actor as uKhaya, uAbongile kwaye. Uthixo wandisebenzela kakhulu apho and ndambona ukuthi usebenza emfihlakalweni. Babesuka apha eKapa mos bayofota kwelaa cala laseSaldanha. KwaSaturday safota Saturday late, amgada ubusuku bonke because waye wabona abantu abaziyo and then wafuna ubheka esimakolweni. So naye namgada ubusuku bonke sihleli sonke kwamagqadaza, kuhlatywa abantu apho bengahlatywa abantu, lingaphalali igazi ligcwele phantsi, zihamba phezu kwegazi. Saphuma sahamba ekuseni sagoduka, salala, savuka safota kusasa. Kwazofika lo mntana oyintombazana wayefuna ujoyina, ungalenzi lide ibali. Kwazofika lo mntana oyintombazana wayefuna ujoyina. Umamakhe notatakhe ndiyabazi, ndandikhonza nabo. Bangabantu abangaphambili kakhulu enkonzweni apho ndandikhonza khona. Kodwa mhla ndishiywa ngumntakaGwayi, uAbongile, ilanga landitshonela emini ngaloo mini leyo. Ndama ndandodwa embuzweni. Iwari yam ngeli xesha sifowunelwayo kuthiwa behlelwe yingozi, accident ngaphaya eSaldanha. Kwathi qatha into ethi, Thixo wam noba kwenzeke ntoni, sindisa umphefumlo wakhe. Kodwa sathi xa siyongena eVrydenburg Hospital sizothathwa ngumzali walo mntana nalo mama ndikhonza nabo, besithatha bayosidropha ehospital, indim noZukhanya inkosikazi yam, noZindle Ngayi wayi-actor as uNonzwakazi. Wathi xa singena ehospital kweli gumbi linaye, wangathi uyaphefumla. Ide ithi inkosikazi yam apha kum, yeke noko ubonakalisa ephefumla, which is uzoba rayithi. Kanti kungeli xesha arhoxoza ngalo aswelekayo. Yeyi, landitshonela emini ilanga ngaloo mini leyo. Ndandingazazi noba ndizawuthini, njani, ndizawuyiqala ngaphi kubazali bakhe because ezinye iifemeli bayasola abanye abantu. Ndandinalaa nto yothi kuzawuthiwa wena ubushiyekele ntoni eze kuwe lo mntu, ubungahambi naye nje wena kodwa uze kuwe. Heyi, kogqunywa nje ibhedi linaye, kwatyhilwa seku-empty ebhedini. Kuthiwa ke
wazama ukuleqiswa eCape Town ngehelicopter but yajika endleleni because ispinal cord esi sasophukile, ingqondo yayisophelwa ligazi. Usisi ke lo udriver lo wale golf uright yena. Usisi lo mntana behamba nalo mfana unconscious nje yena but wakhawuleze waphaphama. Uzokhala uma ngaba ebona lo mfo seyikhutshwa esiya kwi-forensic, kwimoto ka-forensic eyofakwa pha, wabona uba uswelekile, wakhala. Iziqonda uba uThixo usebenza emfihlakalweni ngamaxesha wonke uba nayo umntana wakhe, because ngelo xesha elo bendikhonza kakhulu. Wandisebenzela uThixo, nandicele ikopi ye-ID A1 enestamp but waza nazo zoyi-2 ezinestamp, zezi zafunwa ngu-forensic xa ngaba sipha ihospital ezawuphuma back eMamasberry emoshwari. Ngoku kufuneke ndifowunele ifemeli yakhe ndiyixelele uba kwenzeke ntoni. Ndafowuna ndaqonda uba ke leni iphathi andizukwazi umelana naye, and nam ngoku andizazi noba ndiphi, ndibhidene nento. Ndacela utata lo wandinceda, wafowuna waphumela kumama owathi ngumakazi wakho kwaLanga, nyani asinike inamba yase-Eastern Cape. Yani kufowuni kuxelwe into yayike yanje. Sathi ke sisendleleni ebheke eSaldanha epolice station, saphantse sayongena ezimbambeni ze-security company car yayisefront kunathi, imile nje esekileni, sihamba ngo-7 seater thina, imile nje esekileni. Saphantse sayongena ecangweni, kwafika izwe lithi kum, no, mntanam uzamile but bekunyanzelekile lena into yenzekile, ubungenawukwazi uyithintela. But eyona nto eyaba buhlungu kakhulu kum, lo mfo wayengumntu oliqhula owayesonwabisa, kusoloko kuhlekwa. Yena ebengumntu othuleyo but ebethi kayivule umlomo, wayithi kayivule umlomo kuhlekwa, kusoloko kumandi. Nam sendide ndaqhelana nabo, ibizii-actors zam kodwa side saqhelana, sazii-friend ngoku kuba mandi xa sikhempishile. Ndaye ndathi ke kandisithi makasivalele ngaphakathi isitshixo ahambe naso, wathi hayi, andizuhamba naso esi sitshixo, ndizawusifaka phantsi kwemethi. Okwazi uba nikwazi uzivulela, because asikwazi thina uvula kasingaphakathi, so ndithi makahambe naso okwazi bazokwazi uzivulela. Wabuya wabhabhayisa, athi hayi bhabhayini ke andiphinde nindihluphe. Wabuya wangena apha kwezi actor bezikhona endlini, wabhabhayisa, wathi bhabhayini ke andiphinde nindihluphe, ndihambile ngoku. Kanti kuhamba kwakho mfo kaGwayi. Eyona nto ke eyaba buhlungu kakhulu, ndanikwa iimpahla zakhe ehospital eze bezinxibile esweleka. Ndazibeka apha ecan'kwebhedi, kwakuSunday ngaloo mini, kunetha kakhulu. Ndazibeka apha ecan'kwebhedi, kwasa kwaMonday, kwaTuesday. Wednesday funeka ndiphethe ezi mpahla ndiye eMamasberry emoshwari ndiyodibana nefemeli yakhe. Ndandindedwa embuzweni. I remember ndiphethe ezo mpahla ezo ziseplastikini, ziqhinelwe ngeplastiki, nee-ID zakhe, yonke into yakhe yayilapha kum. And ifemeli yakhe ayinokwazi u-identifya ndingekafiki because yonke into yakhe ilapha kum. uThixo usebenza emfihlakalweni and wandibonisa ngaloo mini imimangaliso yakhe. Andicimba ke mna ke mhlawumbi abazali balo mntana oyintombazana uzoba khona oyi-1 ondikhaphayo. Ndahamba nayo baxelela, baske bathi kum hayi uhambe kakuhle. Ndabona uba yeyi ndindedwa, bandilithwala uxanduva lam, and ke umntana abantu andizumyeka, andizumnyengeza, ndizawuhamba
naye ade abe uyagoduswa uyobekwa e-Eastern Cape. Ndaye emoshwali eMamasbury, ndanelakhi ndahayikhiswa yitrakhi. Yandithatha le trakhi yabe iyozokothula eHopefield. Sagqitha eHopefield sothula, sebepenika ke ngoku because ifemeli yakhe seyipha, bonke bapha. Ndihamba ndiyi-one ndiphethe ezi mpahla zakhe, andoyiki ngaphakathi, andinavalo, amadolo ayagevezela. Ndayofika sebefowuna bepenika, ndehlikele eShell Garage eMamasbury ndabafowunela bandihlangabeza ngebhaki. Tyhini, hayi bothuka, ootata abadala sebeqabukile. Hayi bo, ngulo mntanana nalo siza kuye? Yes, sicinga uba sithetha nomntu omdala. Ndathi hayi, ndim tata, ndim lo. Sahamba nyhani sabheka emoshwali. Kwafike kwathiwa after sekusetyenziswe kwa-identifya yonke into, khawungene ke apha phakathi kwethu usixelele kwenzeke ntoni. Hayi, ndama phakathi kwabo bendisarawundile noomama, I think babeyi-15 or 13 to 11, 12 abantu ababekhona phaa, babebanintsi ifemeli yakhe yonke. Ndangena phakathi kwabo ndabaxelela. Kwathi ixhegwazana belihleli phaa lathi, hayi mntanam, benizama, akuvumanga. Ndazifila ke ngoku after ndidibene nefemeli kaAbongile Gwayi, kuthe xibilili, wehlile umthwalo emagxeni. Ndahamba umfana omdala ndayombeka kwikhaya lakhe eThekoKona kuCentane. Ndaphinde ndandikhona nalapha emphumeni wakhe kwaLanga, ndandisafunda ngoko. Ndathatha imali yestipend, ndenza sure uma ngaba esehle ngena phantsi komhlaba ndiyambona. Ndandividorayiza esingcwabeni sakhe. Ndabekwa ezimongweni wokugqibela, ndathetha, but naye ndohlulakala because intlungu yayiseyinongamele. Zange ndikwazi uzibamba, ndohlulakala xa ngaba ndithetha. Kodwa ke ndizama ukutsho uThixo uyazibonakalisa, usebenza emfihlakalweni, because ngoku sendibalisa into engathi sistori or ibalana nje endilokhayo, but yinto esendisuka kuyo. Sometimes uThixo ukunika into ayijongisanise nawe ngqo, athi ina nantsi i-challenge ijongana nayo. Kunezinto ke ongenakuziphepha uba ngaba zijongene nawe, kufuneke umelane nazo, ufune indlela yokuyisusa endleleni yakho. Ungalibali uthandaze. Wandibonakalisa uThixo ukuba uyasebenza and usebenza emfihlakalweni. Ndashiyeka ndibamba ngezantsi uba abazali bengenokhupha noba uyi-1 andikhaphe, because ndimathathaka, andinawo amandla wokufika eMamasbury ndicacisele ifemeli ngale nto yenzeka. Kodwa ndaba ndodwa emoshwa. Thixo nalapho wandithwala. Zinintsi into endigqithe kuzo, zinintsi into endigqithe kuzo uThixo aye wandithwala kuzo. Usenam nanamhlanje, usandithwele. Enkosi, bendithi nje uba ndinisharele loo ntlungu sendisuka kuyo, andizuthi libali, ayilobali, intlungu esendisuka kuyo. Yayibuhlungu kakhulu. Ndagqibela uzifila kulaa ntlungu ndiswelekelwe ngumzali ngo-2013. Uziva ndikulaa ntlungu yayinje, yayintlungu, but intlungu seyaphela. Ibali namhlanje, uzilaqa.